Salut à tous, moi c'est Julien. Dans cette vidéo, je vais vous présenter mon lapin fétiche pour la pêche de la carpe. Mon lapin fétiche, c'est la Tiger Nut. Elle se décline en plein de versions différentes. Vous allez avoir des micro Tiger pour l'amorçage, des médiums ou des jumbo pour mettre à l'hameçon, et ensuite elles existent en différentes couleurs pour pouvoir s'adapter en fonction du biotope où l'on va pêcher. Le petit tips perso, quand vous utilisez des jumbo pour votre montage, percez-la avec un four à bouillette, insérez-y un petit tube de liège, ça va faire remonter votre appât comme une pop-up, c'est naturel, c'est prenant, ça pêche. Merci d'avoir visionné cette vidéo. Si la pêche de la carpe vous intéresse, n'hésitez pas à visionner les autres vidéos. À bientôt.